Dicen que el camino enseña y que el campo tiene voz, que si uno anda despacito, le susurra hasta el ombligo de Dios. General Pinto es un pago de llanura sin final. Nació allá por el 69, cuando el tren trazó su umbral. Fue frontera y fue promesa, fue tambo, fue trilla, fue sol. Hoy la bici va dejando el polvo como un farol. Esta es la pampa interior, llana como rezo campero, con pastos que fueron monte antes del arado artero. Crece el paspalum en la orilla, el stipa sueña en la banquina, y un cardo rebelde recuerda que hubo selva en la esquina. Los sembrados van desfilando como ejércitos de oro y plata, soja, maíz y trigo, repiten la misma cantata. Pero el alma del gauchaje no se olvida de la cría, la vaca en su pastizal y el tambo que aún desafía. Entre silos y tranqueras, una esperanza germina, la agroecología, paisano que en silencio se encamina. Allí donde no hay veneno y la tierra es compañera, se siembra con más respeto y se espera a su manera. Rotación, campos, saberes, abono. No hay cuidado, un modo de andar distinto por el surco enamorado. El camino cuenta historias que no están en el cartel, la semilla que no muere y el zorzal sobre el laurel. Pedaleando sin apuro, vamos viendo lo que queda, un paisaje que resiste y otro que ya se repliega. General Pinto no olvida, pero sueña sin cesar, que se puede producir sin dejar de respetar. Y aunque la pampa parezca siempre igual bajo el alero, cada rodada la cambia, como el viento al duraznero. Así seguimos la huella, con la bici, con el sol, sembrando versos y tierra por un mañana mejor. Los socis miran de reojo el paso lento del día y en el alambre un hornero pone barro y poesía. Las vacas, con su rutina, rumían sombra y horizonte, mientras el tiempo se estira como un alambre sin monte. Y el campo, que siempre observa, no precisa de reloj, sabe cuándo hay que sembrar, sabe cuándo habla la voz. Las abejas van zumbando sobre flores que aún resisten y en los bordes de la siembra hay colores que persisten. Porque aunque el hombre fumigue y el mercado le imponga prisa, la pampa guarda semillas que florecen con justicia. El que anda por estos vagos no se va como llegó, la llanura se te mete por la lengua y el pulmón. Y aunque calles y caminos parezcan todos iguales, hay memorias escondidas bajo surcos y trigales. Pedalear es conocer sin romper ni hacer alarde, es mirar con ojos nuevos lo que otros dan por cobarde. Y en Pinto, tierra sin brillos, pero de noble estatura, la esperanza se cultiva con sudor y con ternura. Así termina este andaje, pero no termina el viaje. El camino rural, callado, va dejando su mensaje. Cada cruce, cada zanja, cada árbol, cada alambre, son heridas y memorias que aún laten bajo el fiambre. El pedal fue nuestra brújula, el silencio, nuestra guía, y la tierra nos habló con voz lenta, pero viva, en esta pampa sin cerros, donde
cielo manda entero, se aprende a mirar despacio y a pensar como un puestero. Porque aquí no hay ornamento ni postales de ocasión, pero hay vida que resiste con coraje y corazón. Y el que escucha lo que calla, el zorzal, la vaca, el viento, sabe bien que en esta tierra hay dolor, pero hay intento. Recordad, paisano atento, que el campo es libro sagrado que no alcanza con sembrarlo si lo haces envenenado. Por eso nace el reclamo de un modelo más honesto, donde el surco no sea muerte, sino pan, raíz y resto. Como decía Fierro Viejo, que cruzó la pampa a pie, los hermanos sean unidos, porque esa es la ley primera, y el que rompe con la tierra, rompe con su propia era. Mas el que abandona al campo y no tiene pensamiento, deja al suelo sin sustento y al futuro sin aliento. Que lo escuche el monocultivo, que lo anoten los de arriba. La pampa puede ser justa si la sembras con la vida. Que el alambre no nos frene, que la agroecología ande y que el gaucho y el futuro se encuentren en el calambre. General Pinto no es punto ni final de una canción, es un campo que aún pregunta cómo sembrar con razón. Y el que rueda por sus calles y respira su horizonte, se lleva tierra en el pecho y un lucero en el cogote. Así termina este verso, este viaje y esta idea, que andar por la pampa honda es también una epopeya. Gracias por ser caminante de este rumbo sin alarde. Si este viaje te hizo ella, deja un me gusta cobarde, y si el alma te lo dicta, suscríbete, no te achiques, que hay más campo por andar y más historias por diques.